Mae cod ymarfer proffesiynol ar gyfer gofal cymdeithasol yng Nghymru. Felly, beth mae hyn yn ei olygu ac, yn bwysicach na hynny, beth mae'n ei olygu i chi ac i'ch teulu? Wel, mae'r cod yn bodoli i sicrhau eich bod yn cael y gofal cymdeithasol gorau, un a gyflwynwyr yn y ffordd orau posib. Os yw'r gofal gatref mewn catref gofal neu yn y gymuned, mae pob gweithwyr gofal cymdeithasol yn gweithio gan gadw at yr un gwerthoedd, gofal proffesiynol gyda balchder. Ers 2001, mae cynnydd o fwy na 130% wedi bod mewn pobl dros 90 oed yng Nghymru. Ac, oeddech chi'n gwybod, mae yng Nghymru mae'r demograffig uchaf ac yn tyfu gyflymaf o bobl hyn yn y dŷ. Am cangyfrifer hefyd, roeddet ti 45,529 o bobl yn dioddef ar hyn o bryd o dementia, a bod disgwyl i hyn fod yn fwy na 55,000 erbyn 2021. Gydag 1 o bob 4 o bobl yn y dŷ yn profi problemau iechyd meddwl bob blwyddyn, a 50,000 o bobl o bob oedran wedi cofrestru gydag anabledd dysgu. Mae 86% yn derbyn cefnogaeth yn y gymuned. Ac yn olaf, mae mwy na 5,000 o blant yn derbyn gofal. Mwy na 73,000 o oedolion, gyda 60,000 yn derbyn gofal yn y gymuned. Felly, efallai eich bod yn meddwl tybed beth yw'r cod yma. Wel, gadewch i ni weld. Mae'r cod yn sicrhau bod gweithwyr gofal yn parchu eich barn chi ac yn rhoi eich anghenion yn gyntaf. Mae hefyd yn bwysig iddyn nhw ennill eich hyder a'ch ymddiriedais, a hybu eich lles a'ch cefnogi chi i gadw'n iach ac yn dda. Gan warchod hawliau'r unigolyn a sicrhau bod y rai o'i gwmpas yn cadw'n ddiogel hefyd. A gweithredu'n ddidwyll a chynnal ymddiriedais y cyhoedd. Bydden yn parhau i ddatblygu sgiliau a gwybodaeth newydd mwyn datblygu'r gofal gorau posib. Mae pob gweithwyr gofal yn ysgwyddo cyfrifoldeb personol am gadw at y cod, ac mae rai sy'n rheoli ac yn arwain, wel, mae nhw'n gwneud yn siŵr bod eraill yn dilyn hefyd. Felly, yn syml, gyfres o reolau yw'r cod sy'n golygu bod gweithwyr gofal cymdeithasol yn gwneud ei gwaith hyd a'i ddaf ei gallu. Ac i chi, mae'n golygu y gallwch chi fod yn sicr bod ymddiriedais a hyder, bod y gofal yn onest a dibynadwy a thrwy barchu creodau a diwylliant unigolionna gwrando ar ei safbwyntiau nhw, bod lles bob amser wrth galon yr hyn mae gweithwyr cymdeithasol yn ei wneud. Mae'n ymwneud â bod yn proffesiynol a pharhau i ddysgu, ond yn fwy na dim, mae'n ymwneud â phobl a pherthnasoedd. A'r cod? Wel, dydy hynny ddim yn gyfrinach. Am gopi o'r cod neu gyngor os nad ydych yn teimlo eich bod yn derbyn safon briodol o ofal a chefnogaeth, ewch i www.cygcymru.org.uk/cod.